Mon. Oh, Mon. Apa yang lain? Beko kalau ada lalu cewek-cewek ancak beko ansabui lah kaden yo. Ayalah lai. Dari dulu hang tak baru-baru bahas lerwang cewek ke cewek saja. Angkan dari dulu kan lah tahu jo selero dan nan kami nan pendek-pendek bondek atu nak suku dan tapi kok selero ang tak betul deh. Nak ketujuh dia nak kayak jantan di Swiss nan tahu ang ya tentu yo. Biawak cengkong diang. Takkan tu ang. Itu ndak ganti dan itu teremon. Agak batu dan ngate bawa tu kedua mah. Gak lain baunya kok mah. Adun tahu deh kan tu nangko baun parfum Korea diang ko mah. Sembarang siang lain dak angoang nambosua. Itu ada cewek lalu Mana? Itunya Dan kulit lu. Lalu lo ledo. Lalu le langsung kaden.